Vücudun savunma mekanizmasında yaşanan problemlere bağlı olarak ortaya çıkan semptomlardan bir tanesi de öksürüktür. En ufak boğaz enfeksiyonunda ya da gıcıklanma durumunda öksürük ortaya çıkabilir. Dolayısıyla öksüre ne iyi gelir, nasıl geçer sorusu hemen her yaştan insan tarafından sıklıkla araştırılan bir konu. Bazı öksürük çeşitleri bir insanın yaşamı boyunca devam edebilmektedir. Bazıları da oluşan hastalıklara bağlı olup hastalığın tedavi edilmesiyle beraber geçer. Doktor tarafından öksürüğün kaynağına yönelik geliştirilen tedavi programının yanı sıra evde doğal ve bitkisel yollardan da öksürüğün geçirilmesi mümkündür. Peki, öksürük neden olur, nasıl geçer? İşte yanıtı. Öksürüğe ne iyi gelir? Öksürük için bilinmesi gereken en önemli konulardan biri, öksürüğün bir savunma sistemi olduğu. Öksürüğü geçirmek yerine öksürüğe etken olan nedenlerin tespit edilip tedavi edilmesi en doğrusudur. Sizin için öksürüğe iyi gelen şeyler ve nasıl geçireceğinize dair bilgiler hazırladık. Evde bu yöntemleri uygulayarak öksürük şikayetinizi azaltabilir ya da öksürük şikayetinizden tamamen kurtulabilirsiniz. İşte öksürüğe iyi gelen şeyler. Ayva çayı, ekinezya çayı, yaseminli portakal çayı, kuşburnu çayı, sütlü bal, ıhlamur, zencefil, ada çayı, pekmez, pastil, günde en az 2 litre su, zerdeçal ve zencefil. Öksürüğü ne geçirir? Az önce listelediğimiz doğal ve bitkisel yöntemleri denemenin yanında bu yöntemleri de uygulayarak öksürüğünüzü geçirebilirsiniz. Bulunulan ortamın havalandırılması, oda nemlendiricilerin kullanılması, soğuk ortamlardan kaçınmak, sigara ve diğer tütün ürünlerinden uzak durmak, burnu temizlemek, buhar cihazıyla buhar solumak, yastığımızın dik ve hafif yüksek olmasını sağlamak, parfüm gibi kokulardan belirli süreyle uzak durmak. Öksürük nasıl geçer? Bu sorunun yanıtını kuru, balgamsız ve balgamlı öksürük türlerine göre açıklayacağız. Kuru öksürük nasıl geçer? Öksürükte balgam bulunmayıp gıcıklanma hissiyle bir öksürük oluşuyorsa bunun adı kuru öksürüktür. Kuru öksürüğün oluşum sebepleri altında birçok hastalık yatar. Bunlar nezle, farenjit, grip, reflü, astım ve benzeri hastalıklar olabilir. Kuru öksürük geçmezse boğazda tahriş, yanma hissi çoğalır. Kuru öksürüğe ne iyi gelir sorusunun yanıtını uzman doktorlar bronş genişletici tedavisi olarak göstermekte. Kuru öksürük için evde uygulayabileceğiniz yöntemler de var. Boğazı nemlendirmek ve yumuşatmak için bitki çaylarını deneyebilirsiniz. Ihlamur, ekinezya, papatya, ada çayı, yasemin çayı içmek iyi gelecektir. Onun yanında ılık suyla bal karışımı ya da sütle bal karışımı içmek kuru öksürüğe iyi gelen yöntemlerdendir. Kuru öksürük tedavisi sürecinde bulunduğunuz odanın kuru ve havasız olması öksürüğünüzü tetikler. Bu nedenle nemlendirici kullanabilirsiniz. Oda nemlendirici yoksa odanızı sıklıkla havalandırın. Balgamlı öksürük nasıl geçer? Öksürükle beraber gelen sıvı koyu kıvamlı akıntılara balgamlı öksürük denir. Öksürdüğümüzde çıkan balgam sanki göğüs kafeslerimizden geliyormuş gibi his verir. Bu durum en çok kış aylarıyla beraber soğuk algınlığı hastalıklarında ortaya çıkar. Bronşit, zatürre, akciğer hastalıkları, astım bu tarz hastalıklara örnek olarak gösterilebilir. Öksürük şurubu kullanmak, balgamlı öksürük halinde durumun daha da kötüye gitmesine neden olabilir. Bunun yerine öksürüğe doğal çözümler denemek. Mesela, balgamlı öksürük şikayetlerinde su tüketimi oldukça önemli. Su tüketimiyle beraber kuruluk ve akıntının tahriş edici özelliği körelir. Pastil kullanımı boğazı yumuşatarak balgamın tıkadığı solunum yollarının açılmasını sağlar. Sıcak bir duş alırsak burun ve boğazı tıkayan balgamların yumuşayarak akmasını sağlayabiliriz. Oda spreyleri, deodorant, parfüm gibi kokular mukus üretimi sağlayacağı için uzak durulması gerekir. Ilık bitki çayları
rahat nefes aldıracaktır. Çocuklarda öksürüğe ne iyi gelir? Çocuklarda öksürük olayı çok sık görüldüğü bilinmekte. Çocuklar çok hareketli olduğu için terlemelerle beraber öksürük kendini gösterir. Aslında bu öksürükler solunum yolu enfeksiyonlarının habercisi olabilir. Çocuklarda öksürüğe iyi gelen şeyler ve nelere dikkat etmemiz gerekir, bunlara değinelim. Öksürük 2 veya 3 haftadır geçmediyse, öksürükle beraber morarmalar gözlemliyorsanız, gece uykularında öksürük rahat bırakmıyorsa, öksürükten kan geldiyse, mutlaka ama mutlaka doktorunuza başvurun. Çocuklara evde uygulayabileceğiniz en güzel yöntem, bir bardak sütü ısıtın. 2 yemek kaşığı balı sütün içine ekleyerek karıştırın. Karışımın içine biraz da karabiber ekleyin. Daha sonra çocuğunuza bu karışımı içirin. Bunun dışında günlük su tüketim sayısını artırarak özellikle balgamlı öksürük sorunlarını azaltabilirsiniz. Bazı bitkisel çaylar bir çay bardağı olacak kadar hazırlanarak çocuklara verilebilir. Bunlar ıhlamur, adaçayı ya da yasemin olabilir. Bu arada bu çayları kullanmadan önce bu çayların çocuğunuza alerjik etki yapıp yapmadığını mutlaka öğrenin. Değerli dostlar, bazen gecenin bir yarısı gelen öksürük hayatı bize zehir eder. Peki, gece gelen öksürük krizine ne iyi gelir? Öksürük şikayetlerinin en rahatsız edici olanı gece başlayan öksürükler. Uykuyu alt-üst eder ve geçmezler. Geçmeyen öksürük için ne yapmalı sorusunun yanıtı şu önerilerde saklı. Yastığınız hafif dik ve yüksek olmalı. Odanızın havasını değiştirin. Havalandırın. Kuru ortam öksürüğe davetiyedir. Gece yatmadan önce ılık ballı süt içebilirsiniz. Pekmezi suyla karıştırıp içebilirsiniz. Herkesin sorduğu soru: en hızlı öksürük kesici nedir? Öksürüğe kesin çözüm yöntemleri var tabii. Tabii bu durum yine de kişiden kişiye değişebilir. Öksürüğü ne keser? Bu yöntemlerden bahsedelim. 1 tatlı kaşığı balı bardağa koyun. 1 çay kaşığı toz zencefili karıştırarak krem şekline getirin. Daha sonra için. Öksürüğe iyi geldiğini göreceksiniz. Dikkat! Çocuklar için bu yöntem önerilmez. 1 bardak sütü hazır bulundurun. 1 tatlı kaşığı toz karabiber ve balı sütün içine ekleyerek karıştırın ve için. Dostlar, bu yöntem de çocuklar için önerilmez. Ihlamuru sıcak suyun içine koyun. Ayva yaprağını bir tutam alarak karışımın içine koyun. Karışımı kaynatıp ılımaya bırakın, daha sonra da için. Zeytinyağını biraz ısıtın. Daha sonra içine karabiber ekleyin. Sırt bölgesine sürerek masaj uygulayın. Sıcak bir bez yardımıyla kapatın. Değerli dostlar, öksürüğün hızlı kesilmesi için önerilen yöntemler bunlar uzmanlar tarafından. Bir de öksürüğe iyi gelen bir kür var. Bu da İbrahim Saraçoğlu'nun kürü. Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu öksürük için kür önerilerinde bulundu. İşte o merak edilen kürlerden 2 tanesi. Birincisi, bir soğanı 6 eşit parçaya bölün. 1,5 bardak suyun içine atın ve kaynatın. Karışım kaynadıktan sonra ılımaya bırakın. Ilık suyu hemen içmelisiniz. Balgamlı öksürüğünüz varsa buna da İbrahim Saraçoğlu şöyle bir öneride bulunuyor. 6-7 tane keçi boynuzunu hazırda bulundurun. Yarım litre suyun içine keçi boynuzlarını atın. Kaynamaya bırakın. Ilık bir şekilde tüketin. 3 gün düzenli bir şekilde uygulayın. Değerli dostlar, tavsiyelerimizin tamamı uzman görüşlerine dayalıdır. Ancak tüm bu görüşlere rağmen en doğru kararı doktorunuz verecektir. Geçmeyen öksürükler için mutlaka doktorunuza başvurun. Sağlığınız için kendinize iyi bakın.